Zazei matu guai, lungdam peuhmah ngei. Tuni hun hoih hun pha hong pia, hun kilawm hong ngahsak biakpa Pasian tungah lungdamna kong masa hang. Tuni pen kei zong sermon a voi khatna. Thei pian ni te tam veu tawh. Hinah, hih bang hun hoih hun phan pha, a bang dia chance ka ngah khak laitak cinah ka lungsim hong puak seusau inah. Ka suk theih loh te lakah thugen pen a pa hi na maw. Suk theih loh ai hang inah. Kei bang ah, kei bang a thanem, a lauthawng den lawmte khawng om khak a le cia kei hong ding hi inah. Thapia ding hi lian ahi ve. Na sala. Khat veivei khawng bang biakinn khawng pai pian le hang, thungen ding khawng pong kibing sei. Ai kei leh, bang ia, thugen ding, chairman ding tina khawng kisei inah. Ei pen a thazaw lua ci ding hiam, pilna la zuat uh hiam, mi hih dah khawng a gen ding a, i pai a leh biakinn pai muan pian le hang kingah thei ve. Tua la ciang a ei le ei kisungsiat thei inah maw. Siam loh i cia i siamna teng, lohna teng pen nungtolhna nei nei inah. Tua pen, bangci ding a hamsa thei maw, i ngah kik hun ding a chance. Hinah. Tuni lungdam ing, khangno makai tenah, khangno makai panah, thuvaihawm tenah, ya hun hoih hun pha, hih bang takinah sermon hong ngahsak manin lungdam ing, thakinah lungdam kong bah pha nuam hi. Tulaitak, bang ngaihsun ka hiam cileh, Sia Cin Cin inah hong hih ciangah, aw, va ci khalat ci ding hiam. Ka ngaihsutna pen kitom kei mai ve. A bang hih ding, a bang hih peuhmah ding hia ci inah. Tua le kei zong ka nuntakna ah Pasian in bang inah hong deih tam, ai kei leh bang hong zasak tam cia ka na dawhdawh lai teng hi ci mai ni maw. Ka nuntakna tua ka dawhdawh hi lai hun takin, ka ci kha vata. Phial zen a maw. Hih pen bel Pasian a deihna khat om hi ding hi, ci khat kei kung tung pan inah, kei le kei ka kithalakna hi inah, kuamah peuh nong telsiam inla, paukhialhna zong om ding a, thugente zong kilumlet gawp thei ahih ciangin a maw. Tua ciangin a zong, minute 10 tung zong kai lo ding hi. Siam lo vak lak hi leh kik teng toi le minute 20 maw. Kileh kik thei tua na tua. Ci dan hi na. Kong kileh kik loh dan hi hanciam ning hi na. Hi na. Pasian in a hu hong phang pia in a, i biak buk sungah Pasian mizatte, Pasian sathau nilhte hong zin suk, hong zin to in a, eite bang siate khual pan a hong paite nong hospital a ngah lo tampi tak om a. Tua kawmkal ah hih virus hang in a, eite hih ci bang in a ngah kha cih pen hun lem tang khat in ka ngaihsun a. Tua ciang zong hun seh pan zong tua hun khawng a Halleluiah, Amen a cici pian teng khawng mah a ban sehseh pian hiam bang hiam. Ci khat ka lungsim ah lut in. Tua teng in a bang ci a zang tau hiam. Koi ci dan a gen kik thei ding hiam ci dan khat khawng sin nai tam maw. Ci dan khat khawng om in a. Tu-in a khangno hun in a. Khangnote lam hong tung ta in a. Kei khangnote lakah a masa pen hi pah ing ei. Khangno tua keima gente bel nupi papite hi maw. U Hamte. Lungdam mahmah ing ei guai. Hih virus pen gen ni lo uh cin a. Kisuang peuhmah ing in a kei zong gen loh ding a la lot tuan lo ci a te bawl hi in a. Ahi zongin a kidawm ni maw. Ei lamah gamlak khawng i pai ciang, ei lawm hih tang a ling tam lua ei ci ciangin ah kipai khiankhian sam hi. Ai ci pai phangphang te khawng bel pai phangphang lo dih ta ling tam lua mu lian le te pen ling tam lua ei ci leh kidawm pah ding hi hang. Ei bel kidawm thei lo i ciang a bang ci dih ei ngeina khat a pen i muh kei nak a le phamawh sa lo te pawl dan khat i hi hang. Kei zong pa hing maw tua bel. Ina lot tuan khang ina kidop ding thupi a kuamah peuh ahi zongin a kidop zawhna tawh a piang hi ken a, themkhat kilawn khak nak leh a kai pahpah dan hi na ko apartment pawl bang pen kongpi khat a zang hi mawk kaih ciang vua vaisa peuhmah hi. ei khat khawng in a sikan nei taka sanitizer khawng tawh i kihih kei hanga lawmte khat, innkuanpihte khat hong hong suk in a cih dante pawl khawng maw. Na sanitizer nu pak ve kicih cih sam hangin a hi thei sim sam lo i ciangin a, piang lo hi. Tuate pen ei khut sung om ken a Topa deihna banga kikalsuan thei tuni. I lawp ci ding hiam, lau ci ding hiam, khat kei in a, lawm kingai cil kimu ding bang khat kei in a om ing a. Lawp lau ci dan kisuang pian kei maw. Na se lua. In zang gawp ning e. Tuni ka ngaihsutsut a le ka kigin nopna zong hong tam peuhmah in a, ka thangahna zong tam in a hang a, a in a, a tum teng khat a thei kei a maw, kizom thei mahmah in a theihte zong in a, a tua i tum teng a khat ban kawkkawk ding a la hi thei khin lam kei cih ciang teng le a hun cing ta in a, in a i lungngaih khop ding a ka hong teel ahi. Late tang, Late sungah, Late lian 1, a neu, tang 1na panin ah, mi nuamsa i cih pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Amah pen luitui luang gei-a a kisuan, amah a gah hunin a gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Ama hihna khempeuh ah ama pai mahmah hi. I tan ciat ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kiapna tomno nei ni. A vanglian Pa Pasian, tuni na tate cidamna nong pia. Tuhun in ah, tulaitak in ah, nangma kammal tawh kote lungngaih khop dinga nong piak nangma kammalte tungtawn ah Huhpa Kha Siangtho in a za a ngai mimal ciat tungah nangmah in hong hilhciansak ta in, ci-in ka Gumpa Jesu min suangin kong ki-ap hi, Pa Pasian. Amen. Topic dan cih dan, thulu cih dan khong pen ka hamsa ka sak mahmah khat hi na. A thulu khong thei khot in ah, tua khit ciang thulu tungtawn in ah, thu khong ngaihsun leng zong ahi ding hi na, thu ngaihsut dan zong na siam lo e maw. Hi na, hong maisak un la, kituak kia le zong kingaisiam pahpah ni na, khatveina hi na, ka cihna hi. Bangci ding hia? Hih tengah lawm le gualte zong a chance i ngah laitaka, leitung, hih tengah khangnote bang a diak deuh in ah, leitung mun tuamtuam ah a pai ding, biakpa Pasian min a thangsak dinga ei thu ngen kei mah tawh. Hih bang pen thusiam penpen nangawn in zong hih banga a kipan ding hi cih mah tawh, a kipatna pen hih bang ding hi cih pen telsiamsak nuam hi. Mi nuamsa i cih pen, mi nuamsa i cihte cih thulu tawh guan pong ning in ah, mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi hi. Mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ci se, mi nuamsa pen. Mi nuamsate a dingin ah thukham i ci ding hiam? Ama i sikan ci zaw ding hiam? Tuate hi ve aw a cihna hi lel a. In Piancil Lai Siangtho, Piancil lian 2, tang 16, neu 16 sungah, Topa Pasian in Topa Pasian in mipa thu pia a, Na khol vo. Ka ciaptehna zong na khat dan hi gawp hin cin ah. Ka gen nop takin ah, Lai Siangtho ka deih in ah, Thuhilhkikna 11, neu 9 hi in ah, Yes, Khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, na khangnona lai un lungdam un. Na hih nop peuhpeuh hih unla, na ut bangbang un gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding phawk gige un. Pasian in ah hih thu, hih gam, Thuhilhkikna a lian 19 ka sim ciangin ah, Piancil a lian 1, a neu 1 phawk kei ing in ah. Bang hang hiam cih leh Pasian in vantung le leitung a piangsak hi a cih tawh, tua khit ciangin ah, bang hiam, Piancil a lian 2, Piancil lian 2-na ah bang ci hiam cih leh, Pasian in ah Eden huan ah singgah nam tampi tak koih in ah, ahi hangin ah a lai-a ne lo ding ci se kiau hi. Hih tawh kibang ka sa hi nuntakna. Nuamtakin hong khah veve in ah, ahi hangin ah hih loh ding mah gen veve hi. Leitung ci le sa tawh bangmah hihzawhna nei khang ci sam hangin ah hanciamna ci mai ding hiam. Mi nuamsa, mi gilote thu a zui lo mi, mi mawhte gamtat bangah gamtat loh nadingin ah bang kisam hiam cih leh, khentel theihna a gen nuam ka hi a. Thu hoih le thusia khentel theih nading, thu hoih le thu hoih lo khentel theih nading pen Pasian in Eden huan pek pana hong piak hi. Bang hang hiam cih leh, aman khat koih a, thu hoih hih pen pil, nuntakna le sihna a cihna a koihna, thu hoih le thu hoih lo pen hong pia den pongmawk hi. Tua pen ei i zon ding, Pasian in hong zongsak hi. Thu hoih lo pen, thu hoih, thu khentel theihna pen hong zongsak hi cih gen nuam ing. Paunak a lian 4 a neu 5-na bang ci hiam? Pilna le thu ngaihsut theihna na neih nading hahkat in. Kong gen thute mangngilh kei inla, hoihtakin ngaihsun in. Thu, a taktakin ah thu i ngaihsut theihna dingin ah muhna kisam veve a, mu lopi ci se lehang, ken zong thu pen i ngaihsut sam hangin ah, ei ngaihsut ciang hi a, tang lai-in ah, nidang lai-in ah ci se lehang, Pasian thugente a gen ciangin ah, nidang lai-in ah thu manphate pen a theihte uh pen at un ah savun tung at hi. Tuate pen ui khawngin a neksak ci thei uh hi. Tuhun ciangin ah lai sungah ki-at in ah, lai hoih nono, laibu hoih nonote tamin om in ah, tua tengah thu khen, thu pen khensiam theihna ding laibu tam ci ta tam hi. Tuate khawng pen lai khawng i sim phat kei leh i thugen ding zong om nawn lo pah hi. Nong muh dan uh hi pah maw. Lai sim khol lo i cianga note i lunglutna dingah lai, thu kigen thei nawn lo pah. Thu khensat ding hi leh zong i sungah confident om lo ci ding hiam. Kimuanna khamuanna om lo i cianga thu tawm lua. Hong gen suak mai leng, a ut bang teng gen ci mai leng han ci bua leng zong. Tu laitakah upna kitan thei, gupna kitan thei cih dante pawl khawng ahi zongin ah, gupna kitelna cih khawng ahi zongin ah, en siate tungtawn ah tang khat khat ah inn a kepte hi a, lai a dangah behlap nading om nawn lo. Tang khat khat i kep pen, hia online pana khat hong hanggawp i ngen, a teng zut mang ziau in ah, buai ci ta buai lel hi ve. Maw taw, tua pen ahi ve. Thu theihna le thu ngaihsut theihna pen hahkat inla, a cihna pen tua hi. Ka pom khat maw. Ei khangnote a dingin ah, bangci ding hia. Tuna mipil nono ahi zongin ah, zum sunga tupiante om leh a nung vuah lai sim, a simsa uh hi sam hinteh tampipi om ahi ve. A simsa uh hi ve. Ei a te bel i sim nai lo hang zong om lo ve. Maw. Lai sim, lai sim le hang pen teina om, muhthakna om maw. Tua i manin ah, lai simna tungtawn in ah hanciam nuam hang, a kihanthawn nuam lai hang. Tu khangno zaw deuhte, tuna kum 20, mi minthang cih khawng zong, kum 20 a phak ma mi minthang vive hi khin pian a tamzaw pian ah. Hin, tuna 14, 15 te bel, hih teng i tun ciang i nu le pate na hong koih in ah, Kawlgam khawng om lai leng satsat lai thei ding, vu lai thei ding. A hang in ah i nu i pate tu in ah hih teng tun ciangin ah a lungsim khempeuh kitamta in ah cih nading thei nawn lo. Bang hiam, ni khat zong ni khat tawh i ngah zah, kha khat a i sum ngah tawh, no cih mah bang hi ta hen no, thu mang ta vo, maw taw, hong kici in ah hong hanthawn bek in ah, maw taw, a cih nading a theih mahmah loh ciangin nu le pa thu mang a nah lawh pek ci ei ci hong ci ziau le lo maw. A cih nading a thei nawn lo tai ve maw. Tua hi in ah, cih nading thei nawn lo, khangnote in ah i nu le pate tua dante ah theihsiam ni. Lai pilna i cih pen, pilna Pasian in ah hah ka cih tak a zong sang a, amah i khawn khong piak loh, a piak loh lakte ah khawn khong lakah a pha lo pen pilna, thutheihna cihte khawn khong a pha het lo vive se. Hong piak pen gupna i ciang a, tua gupna kei zong ngaihsunsun te, a gupna la hong pia si, a khawn khong a hong piak loh pilna thutheihnate la hong pia lo si, zong un ci si, ci thei zia kai ve. Aw, hi in ah hanciamna, mihingte in ah thutheihna pen i lungsim pan a hong pai hi. Thutheihna i cih pen zong i lungsim zong ka ci nuam pah sai kei a. I pumpi pen i lungsim un uk in ah, i lungsim pen bang a uk tam ka ci a, i lungsim pen i ngaihsutna in uk a, i ngaihsutna pen i muhna in, i muhna tungtawn a kinga a, i muhna pen i omna tawh, i omna tungtawn pan a i muhna pai a, i muhna tungtawn pan i lungsim ngaihsutna, i vision ang lut in ah, i vision sung pan a i lungsim ang leh lut kik in ah, tua i lungsim ah pan a hong paikhia pen i taksa pumpi, i paunate ahihna, tua pen khat ka muhna le ka zakkiauna ci mai ding hiam, YouTube ah Kawlte ka zakkiauna khat om in, tua dan kei zong tha ngah peuhmah kong share dan khat a kinei hi ing in ah, hih omna thupi hi. I omna tung pan a kingaihsun hi in ah, na kim na pam vua, na tutna pan un ah na kim na pam vua i ngaihsut i muhnate manpha hi. Tuate tung pan a vision hong pai ding hi. Tua ciang a muhna omna man, omna man kisam maw cih pulak nuam ing. Lungsim ngaihsutna. Paunak a lian 4:23 ah hong simsuk lai ning. Na lungsim ngaihsutnate nuntakna nak hi a, na neihsa a manpha pen bangin na kep ding ahi hi. Tua ahih ciangin ah lungsim i ngaihsutna pen i kep ding ahih leh bang mu ding a, bang ngaihsun ding i hiam? Game i kimawlmawl lel a leh game ngaihsun lel ding hi ve. Dena game kimawlte zong tuna zong ngaihsun thei lai maw? Ahih hang na omna man ahih ciangin ah, ka omna man hi cih tawntung khat phawksak nuam, phawksak tawntung nuam hi. Tua ciangin ah hun awng nei lo lehang i omna peuhpeuh pen zulhzau a kizang thei kha maw? I omna khat peuhpeuh ah thu ngaihsut theihna tak tawh lunglut taka i hih theihna dingin ah busy zong kisam mai hi. Kei bang, hih bang, bang gen ka hiam cih leh, hih sema ka sep lai pen nipi, Sani nipi pen busy dep hi in ah, tua ni kikhot ni ahi ve. Ahih hang a kikhawm, ka khep kong pai ding ciang a, a lang na bei se. Zial kik ding a lang ci dante pawl pai hi in ah, laklawh kei sushi zial i ci maw. A lang bei ta, tua ni pen a kikhawk ni pen ahih ciang a, ka laisa hi ci etin kipai, hi ci etin kipai in ang, biakinn sung ka tun ciangin ah manpha sa hi. Manpha taka hong tu kai ve, tu kai ve. Tua ka ngaihsut ciang, kei nuntakna ka ngaihsut ciangin ah, pawlkhatte bang ci deuh en tam maw, hi i sungah bel om lo maw. Ahih hangin ah pawlkhatte phone en, tua phone ente pen a cim phawng a hong pai ei tam, khat khong ka lungsim ah om. In nuntakna i cih pen busy in ah i kin khat, laibu na sim mahmah khat, na kin mahmah khat uh, khangnote in ah na sim mahmah tungtawn pan vua laklawh piak khia suk a, biakinn paina pen na omna a manna hi. Halleluiah. Tua pen gensiam bawlbawl keng in ah hong theisiam un la. I hihna tak, i kinna taktak tawh biakinn lunggulh a na tut lian pen zong kihei hei ngam lo ding hi teh. Bang hang hiam cih leh nang pen busy mahmah sa hong pai na hih ciangin ah na hun nang manpha sa hi teh. Man neihna hi maw? Tua hong gen nuam ing, tua le tua tawh hanthawn nuam ka hi a. Paunak sung mah kong sim lai nuam a. Lian 2 a neu 1na ah bang ci hiam cih leh, ka ta aw, kong hilhte thei inla, kong gente mangngilh ngei kei in. Pilna thute limtakin ngai inla, na theihtel zawh nadingin hanciam in. Thu theihtel zawh na loh pen, ka ciang siapa in ah, siapa lai ka thangah mahmah khat hong gen in, den ciang cin in ah, tua thu theihtel zawh lo, tua ei i muhna tom lua tawm lo i ciangah ei ngaihsutna teng mi lakah i pulaklak ciangah mi zong ei a sangah hoih zaw nei uh ahi ve. Tua i ciangah min in thugen pen cimtak den ke. Thu khat kikum le zong opinion hi den ke. Ama i lungsim tawng sunga ka muh dan, ka muh dan hi den ke. Tulai khangnote ne thei lo i ve. A taktakah maw. Tua le muhna, tua dan i nek theihna dingin ah bang kisam hiam cih leh, Pasian in pilna pen, pilna le thutheihna, thucim, thumuhna cihte khong pen aman bangci dingah thupha a na piak hi in ah, tuate in vang nei mawk ahi ve. Tuate in ah laisim hahkatte in ah a simna tungtawn in ah, tua bang hi a laibu minthang pipite atna tungtawn ah hong gen ciauna in ah i lungsim hong lawng zaw ahi ve. Maw, hi in ah gentehna bang kei bang degree khong a nei hi in ah, laitan ah sangpipi khat hong hi leng, tua nong muh dan le ka laitan hihna nong muhna kibang lo ding. Tulai khong hunte i hihna maw, i thugenna zong bun zaw. Ahi a kibang i gen hangin ah laitan neiten gen le bun zaw hi. Kibang veve napi in bun zaw hi pong a ve. A hang bang hang hiam cih leh Pasian in pilna, thutheihnate ama thupha aman a koih ahih ciang aman tuate thei kha ahih ciangah tua pen in bun zaw hi ve. Hong ci nuam hing. Hi in ah nungkum in ah siapa hong thugente ka na ciapteh, ka notebook ka na ciapteh khat hi in ah, man bang ci hiam ka thangah mahmahna ka ciapteh hi in ah, khensatna pen ngaihsutna pan hong pai hi. Dan a kikhel kei leh khantoh lohna hi. Dan khel nop leh a piang thei hi. Hun lap a kikhel ding. Upmawh thu pen gen kei leng hoihzaw hi. Tel loh thu pen zuau hi. Ken ka hih sim man ka ciangah tampi tak awk kei e. Ka tel lah om lo, bang hang i cih leh i sim i theihna tawm lo i ciangah i tel tam lo, tua i tel lohna in ah ahi ta maw, ahi kei ta maw, upmawh zawk hong telsak den kei in ah tua in pen bangci ding hiam, mite muhna confident taka hi thei lo i ciangah mite in zong limsam thei lo e maw. I deihna zong mumal a la khol thei lo. Mipilte in ah thu gen le uh, a khil a khil in ah gen in ah mite in phattuampih hi a cih pen Paunak sungah zong om maw. Tua pen ama na hi ve. En a khil a khil a gen thei lo i ciangah zau gen gawp in a bang ahi a tampi tak vei gen in ah le gen gawp lai in ah kine thei tuan lo. A gen tel lah hi sa mahmah. Kei bang ka gen te ken tel pian in ah mangngilh dedek liang kei ven um mai ang maw. Cih dan hi. Pilna tuna bang lai sangkahte bang business lai khong a lut om ding, nurse lai a lut zong om ding. Na lutna tungtawn in ah bang mahmah om hi kei, na lai bek uh en ziau leuteh na bangmah khantohna pilna guan kik ding, kim le pam pan om nawn lo ding hi. Laibu sim hahkat ni. Lai pen manphatna, lai pen Paunak sungah zong laibu at atna in ah, bawlbawlna in ah bei thei lo ding maw. Ahi zongin ah, Pasian in ah mihingte a dingin ah hong piak pilna pen nidang lai in ah savun tungah at uh a, tu-in ah laidal tungah at hi. Mipil misiamte lai atte zong ni a ci nuam hi ngei. Tuate tung panin ah kam hoih nonote, i nuntakna tungtawn panin ah a paikhia dingte at nin ciamteh ni, mi hawmsawn ni, Khristian nuntakna hi tua. Hih pawlkhatte, hih pawlkhatte bang ei sung bel om kei liang hang in ah, khangnote hong pai in ah bang hang a game kimawl, inn sung cidang hong om thei zel lai, mun khatkhatte maw. Tuate pen nu le pate saizawhna tawh zong kisai lo. Ahi hangin a muhna uh, a kim a pam uh a kikholhpihte tawh kisai hi. A kikholhpihna pan uh a na mu ahih ciang uh a na muhte uh a sungah lut in ah, a a sungah vision a hong pai in ah, a vision tung pana a lungsim a teng uh ahih cianga, tua a lungsim uh a tenna panpan a taksa hong om hi lel in, amau a muhna uh tungtawn pana hong gamta uh hi. A hang Pasian in khel lahna nei lo hi, i cih sam hangin ah, kikhel baihte manpha hi. Hun a lapte hi ding. Amen. Telsiam vo guai, bualbual kei. Kei zong tampi tak gen nuam dep in ah, kicing lo dep kai ve. Tuni, tua ciangin ah khangnote, minute 10 bang pai dep in ah, ang hial bawl ding dan kai ve leh. In, Paul in ah pilna pen, James laikhakna sungah pilna pen bang ci hiam cih leh, note lakah mipil a kisa pian khawng na om uh leh hih bang ding hi ci ci. Note lakah pilna thu thei a kisa a, thu thei a kisa a om leh kiniamkhiat in pilin, nuntak hoih le gamtat hoih tawh a lakkhiat ding ahi hi. A ban simsuak lai ni. Ahi zongin na lungsim sung uh ah enna, gitlohna le huaihamna a om leh a zuau gen na hi uh a, pil ing ci-in kisialh nading bangmah om lo hi. Tua bang pilnate vantung panin a hong pai hi lo a, leitung pilna kha thu tawh a kisai lo, a dawivai mahmah ahi hi. Mahmah pa sam kei in ah, a dawivai ahi hi ci. Dawivai ci zo lele, ei ate pen hi thei ing, hi thei ing. Tua bawtawng lei ding, lawmpa zong lei nuam pen a ca suphei pian ci dante khong pen. Lu le ci a mah ta. Tuate pen tawh vantunga Paul in a gen ziau pen nuntakna nem. Kha Siangtho pen dik mahmah ahih manin, duai nem mahmah ahih manin ah, Kha Siangtho na dahsak kei un, ci-in ah Paul in laikhak na a gen mah bangin ah, eite in, thu um mite in ah, i lungsim sungah Kha Siangtho i nuntak zia le ei i pau ziaziau pen kilamdang lua ahih manin ah, tua online khawng puduk padak sate ka ngai, bangci deuh ding hi a, Lai Siangtho la tampi tak thei uh a, kha la ka ngah ci uh a, tuate khawng khat veivei ngaihsun ding bangci deuh. Tuate pen bel mite a dingin ah bangci ding hi a, natna, mite na a sak dingah a kam pen Kha Siangtho in genkhia lo hi. A cih pen hong phawksak in ah, Kha Siangtho pen a nunnem mahmah khat hi a, eite themkhat thei pian leng puduk padak i sak pen na hi lo zaw dan in ah, nunnem a gah hoih gah pha tawh a gahte mite in a lawh ding. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin lungngai hi. A ngaihsunsun mi ahi hi. Amah pen luitui luang gei a, a kisuan, amah a gah hunin a gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Mite nek theih nuntakna pen pilna hi a. Pilna pen a taktakin ah Pasian in ah pilna zong un, zong un ci napi in amah pilna neipa hi gige maw taw. Pasian leitung le vantung le leitung a bawl, piangsak hi ci-in ah, Paunak sungah amah in vantung le leitung pen a pilna tawh bawlin vantung pen a theihtelna tawh a piangsak hi. Om khawm ei, Kha Siangtho zong om, Piancil ah pilna zong, thutheih ngaihsutna zong om pah. Ahih ciangin ah tua thutheih ngaihsutna tungtawn a hih nopsakna, khentel theihna, hih pen hoih hi, hoih kei hi cih khentel theihna pan a ei i lungsim ah hong om in ah, i lungsim nop omna pan a mi nuamsa i hih theihna ding maw? Mi nuamsa i cih pen mi gilote thu a zui lo mi, mi nuamsa khentel, mi nuamsa, mi gilote i cih kuate hiam cih pen paiyang phinphin keite zong hi tuan sam lo hi. Maw taw, paiyang phin pah babak sam le bel nang bel kilang sam ci ci diau ding in ah. Phin lo hi. Ok ci pian le kilang sam ci ci diau lo. Ci khat, ci khat khawng le maw taw. Ci khat ka gen nuam a. Thuhilhkikna lian 12 hong sim lai nuam pak ing ei guai, ka Lai Siangtho. Hih thute khempeuh banah gen ding thu khat bek ka om lai hi, om lai hi, om hi. Mihing hong kipiansakna a thubulpi pen in Pasian zahtakna le thupiakte manna ahi hi. Lawptaka Pasian tungah i paina pen sepna tawh kibang napi a tel lote in sepna hi ci-in ah, lawptaka paite in ah, khawn khong nuntakna, khawn khong piak hi ci, kibat lohna, ngaihsutna mihing i ciangin ah, u le naute, hih tengah, bangci in ah sangkah lai zaw deuh, pilna sin zaw, lai a sin zaw deuh ten in ah, kong hanthopna bang hiam cih leh, thu ngaihsutna, theihna pen ngaihsut theihna dingin ah tampi tak i muh kisam a, i muhna tungtawn in ah thukhenna a hoih a sia a pha kisam hang a, tuate i lak theihna kal ei a dingin ah Pasian in thupha nopsakna i cih pen tawh aman hong tuam ding thu ahi hi. Siapa in ah khensatna pen ngaihsutna pan a hong pai hi ci. Tua ka muh ciangin ah tha ka ngah mahmah, kong gen gawp in, kong gen siam theih loh hangin ah ka thangahna la sawt mahmah ta. Ama tungtawn ah tha ka mu. Khensatna hoih na man, kim le kiangah lawm hoih kisam hi. Hih dan a biakinn khong paikhop ding ciangin ah khatvei ei le ei zong ki-ap hun om ahi ve. Khangno mi pai ngei khol khang i cih sam hang, khatvei i pai sunsun nuamtaka i hih hun om, nuamtaka Pasian tawh kizop nuam hang napi in i lawm i gualte khat in ah hong hih thei kiau ahi ve. Tuate khatvei nihvei zo lehang ngaihsutna man theihna ding le omna man neih theihna hi a ci. Hanciamna, hanciamna hi. Hanciamna cihcih napi in ah hanciamna tawh kibang mah piang thei kei uh a cite bel zong thu tuam khan in cin. Hanciamna pen tuate thu theihna pan a thu hoih nono i theihna dingin ah hanciamna kisam a ci nuam hi ngei guai. In ka thukhupna dingin ah, a tawpna zong tam sim pianpian ta. Tawpna sak taktak ning ei. Am gawp nuam kei hang ei, bangmah gen tum thei lo in ah. Paunak lian 2 a neu 1 pan hong sim ning, ka thukhupna dingin ah. Ka ta aw, kong hilhte thei inla, kong gente mangngilh ngei kei in. Pilna thute limtakin ngai inla, na theihtel zawh nadingin hanciam in. Thutheih nading hanciam takpi inla ci ngaungau hi. Thutheih nading hanciam takpi in. Hanciam ci, thutheihna pen hanciam zawhna hi ve. I omna tawh zong kisai, i muh i zakte tawh zong kisai. Thuhoih thumanpha i zak theihna dingin ah i omna zong kisam hi. Hih lama ut bangbanga omte lakah om leng tua teng pana thuhoih thumanpha i zak nading baih lo deh ciangah om dah lel ni. Amen. Tua hi ciangin ah omna man na neih theihna dingin ah nang in hanciam in. A hanciam nuampa pen nang i lungsim ngaihsutna tangtung ding hi teh. Thutheihna hanciam takpi in, thumuh nading hahkat takpi in, ngun ahi kei leh a kisel sum manpha zon bangin hahkat in pilna zong in. Tua hileh Topa zahtakna thu na thei ding a, Pasian na tel theih ding hi. Bang hang hiam cihleh pilna a piang, pilna a piapa pen Topa hi a, amah pen pilna le siamna a hilhpa ahi hi. Tan ciat dingin Topa in thupha piaksak ta hen. Genkhialhnate, homkhialhnate om a leng maisak un lang telsiam vo cih zong thum nuam sawnsawn lai ngei. Tua teng ci ni in ah, tuna tawpna la ding cih mah bangin ka tawpna la a sa hi ni a hun a zial bawl hi pah ni uh guai.